Przyszedł chłop do urzędu zgłosić śmierć swojej baby. No i ten urzędnik tak pisze. W końcu się tego chłopa pytał, a jaki lekarz leczył pańską żonę? A ten mu padł, nie, panie, ona sama umarła. Ja wam powiem, że dzisiaj są takie rozmaite pile na wszystko. Na spanie, to się też tu rymuje do tego, na potencjo, na chudość, na to, co by się jeść nie chciało, co by głowa nie bolano, co wam by da godać. Kosz do reklama je przerwano wszak filmem. A nie chcę wam padać, że za moich czasów, ale jak ja była mało, moja babka żyli, ona się urodziła w XIX wieku jeszcze, to ona się sama lekowała. I coś rzek wam chciała te rozki pokazać. Mam sam taki dziuraty bunclok. Po jakiemu on jest dziuraty? Do czego on był? No sadziliśmy w nim kartofle, nudle też, no że babka robili takie cienkie, że się zawsze sam te nudle wysmykały. No i babka, no kiedyś ich ten bunclok wzięli i robili sam coś innego. Ja wam zaroski pokorza co. Sandriny, mam takie placki, one się nazywają kataplazmy. Wy na pewno znacie takie słowo, jak żeście Sienkiewicza czytali. Jak się hop szczaskał, z konia szleciał, albo go drzewo przywaliło, to one tam brali te kataplazmy i okładały się tarana, ale żaden właściwie nie wie, jak to fungowało. Jak my kisili żur, to na dnie buncloka było takie gęste. Babka to brali, lepili taki placek i suszyli. I dawali sam do tego buncloka przełożone szmatkami. Jak się w to szczaską, brała taki placek, moczyła go wodą, no i chciała nam to przyłożyć. No my się tam bronili, nie, bo to takie zabobony, ale dzisiaj się myśla, że babka mieli prawie. Gdyż ona przeżyła 96 roków, bez choroby, bez operacji. Także myśla się, że coś ich było na rzeczy, bo to jest kwaśne i to tako choćby kwaśno woda. Także wiecie, nie można wszystkiego przekreślać, że to jest niefajne albo zabobon. To już teraz wiecie, co możecie zrobić z tym osadem na dnie buncloka.